kana imong inahan, mulakaw man daw na, biyaan man daw ta. Mulayas man daw na siya. Muuli. Unsa may atun sa intawon oy? Anong mulayas man na siya? Ako mo siya. Ano ito eh? Ato, okay, basig malapat to nimo. Di ni mo una umbingan natin mga bata. Pasayloan lang utagod, unsay akong masa. Pasaylo ata. Ayaw pag inana. Kinahanglan ato ning kuano na. Oy, ato ning sulbaro na to relasyon. Ato ning ayohon. Na, suko lang ka. Unsa pa may akong buhaton. Nga mapasaylo ko nimo. Nga di lang ka mulakaw. Ayaw lagi lakaw lagi. Ayaw lagi lakaw, babe. Ayaw, kami na bata. Ayaw mo lakaw na to. Lakaw, babe. Wala ko kasabot sa itong pamuyo. Ayaw. Ayaw lagi lakaw. Ayaw maglakaw. Dihara mo. Dihara mo. Ya kamu guys, una mo desisyon guys sa inyong kinabuhi. Kinahanglan jud guys nga inyo hadyon huna-hunaon sa makadaghan kay once gani nga magkabuwag mo ang inyong mga anak mo ilooy. Huna-hunaon jud guys makadaghan dili kay makaduha katulo bisan kana po pa huna-hunaon jud kay ang mga anak magyud maoy ang kuan ba kanang may magsakripisyo dili ang mga ginikanan. Una-unaon jud sa makadaghan nga una nimo nga mubuhat ka nga magkuan magbuwag kinahanglan gyud nga huna-hunaon gyud sa makadaghan kay pait ang kinabuhi sa mga bata guys nga walay ginikanan mag-amuma walay kuan wala bitay magkuan bitaw mag-atiman kay kuan na to na sa nilakaw, unya. Wala lagi ba? Looy kayo ang mga bata. Busa guys, una-unaon gyud nato sa makadaghan atong mga desisyon kinahanglan palawman jud nato sa atong kinabuhi nga kita nga kuan gid ta atong desisyon kinahanglan nga kung kuan lagi ni guys kang batasan-batasan ra kinahanglan gina guys nga atong ginasabton guys kay sa daga pa bitaw bulitaw nga sabton man nato gyud nga bisan pa og mag-away ta maglalis-lalis sa daga pag-ulitaw magkuan naman gyud kay batasan na unless guys kung na third party guys muna na diha nga makadesisyon gid mo nga may pagkuano na naging kay giilisan man ka lahi man na ang kanang batasan kanang mga batasan nato guys kuan man na kanang party man na sa atong pagmahal sa iya dawato na to kung unsa siya kung kinsa siya ug unsa iyang kuan package sa man na basta pag minahalay guys kinahanglan gyud nga tas-on ginato nga atong pailog tas-on nato atong paghigugma kay luoy kay ang mga bata guys sa kaulahian.